the Lord Frieza, ruler of the world. Ubuzwe ngba? Ubuzwe ngibani? I like, bengixela like. Tech. Hayi, Tech nawe Goku. Hello Marere. Hayi uMarere ngunyoko. Khandiyeke wena. Boy ezibiza ngebeast. I can't pay you 2 minutes, Joe. Andijoli ne-sunlight mna. Can you imagine ndijola nesepha yovasa izitya? And Booty, I don't date with short guys. Just imagine sendijola ne-dragon. Wow. Soze ndijole nekati ndifuna indoda ne-muscles. Andijoli negorilla. Tech ufuna ntoni ke? Indoda must ibe nemali at least noba yi-5 million esibhadlini. Tata akunayo yena. Akanayo but Imani khathi cwaka. le nto inamadimoni. Yabona wena xa udibene notata akho nidinga umthandazo. Man, Yeah, unangaphi? na 18 Joe. Ingathi una 80. Beauty is not your friend. Mbotsho bakunyoko utsho ngomama otshayiklo. Hayi mbotsho bakuyihlwa man lonobuso ungathi sithende. Mama kudinga uthandazelwa because uallergic kwiBhayibheli. Ukhonza iBlack Label icawa yaziyo yiTavern. Wosh, zukubaleke nje yenza kukisa imbotyi mna. Tech, sapha imali. Ucimba kuyadlalwa apha wena, green pepper. Tech, sapha le mali. Amboyifuna apha kunyoko. Uthini? Ndijana mali. Suba neforce utsho ngendlebe ngathi iblade. Iyaxola Booty. Eshoti, khona ndifuna ukuxela yona. Aboyixela unyoko man, ndibusy. Yeah, mashuti khamamele. Thetha man. Umna nombali sibuyelene. Uthini? Siyathandana Joe. Man, unayingqondo. Of course ngidina ingqondo fethi into lephilisha ndiyibuzayo shoti. Man, like ihleli kakuhle. Ngakabala kuyobuza unyoko shoti. Because Proverbs chapter 26 verse 11 uthi njengenja ebuyela kumgabho wayo isidenge naso sobuyela kwisidenge saso. Hallelujah. Hallelujah. Next. Hayibo. Pastor Mporo. Uzothini apha? Uphethe neBhayibheli ucimba usezulwini like ufuna ntoni apha? Unabuye siwenze imistake. So noba i-wrong delivery le. Man ayikwazi. I-wrong delivery le. Hello. Bragod, amen. Man, you gave me the wrong delivery wena. Jaba I gave you the wrong delivery. Pastor Mporo ufuna ntoni ezokweni? Man, chisa loo nto wena Sathani. Chise. Why Joe? Man, loo ntwana is a graduated fake pastor. Ixokisela abantu bakaNkulunkulu. Like wakhe wayivapha umntu ophilisa abantu ngamanzi etephu. Phambene yeke nzidibanisa nomlilo. Njonga Sathani boy, sungalibali. Yes. Isitovu susibeke ku6. Yo. Yeah, shoti amanye amachiri ayithanda imali. Bathi indoda must kodwa tatabo zange bayenza loo nto. Bayaphambana. Hayi sis botyebe. Uyamazi kubani omnye othanda uthi sis. Unyoko wam. Hayibo. Ungcoliswa yintoni uShrek ngoku? Ndifuna ntoni eSouth Africa. Noba ukhangela ubrother wakhe, uSkomota. Ubrother wakhe? Abasozi twins. Andiyazi but babibo babini. Ndidla ngothiwa amadoda zizinja but wena ungumgovu. Pitbull. Akhambe nje unuka namakhwapha. Amatyebo ziphethe mncimi. Thena unuka kanje. Sis. Veg eater. Khampi imali ndifuna ukwenza inhloko. Tech. Hayibo vegeta ndiyakucela. Tech. Bolma. Hayibo vegeta kamnike Joe. Ukuthi ndifrisa ungena because ndithetha noPolma. Ingani ngewuthula before ndikulalise kikoma. And wena Bolma, usike wathini watshintsha i-hairstyle the same way yotshintsha ngayo amadoda. Okokuqala wantyela Goku. Wandyela kuphika low plus nalakati uBeatrice. And ngoku ndyela kuFreezer. Yo.
udutyelwe nazikati. Balotshoyo. Yo, le kaka can smell my thoughts. Yenzeka njalo loo nto. Ngibalobo. Khabale kuyobuza unyoko. Uthini? Hayi, ingathi ngenihamba before ijiki bengisuper saiyan 11. Molweni class. Namhlanje soyenza maths lit. Sis. Question 1. If a banana is a veg, calculate the photosynthesis of the atmosphere. Yo. Yes, ma'am. Yes. 25,2 oxygen. Correct. Okay, question 2. If 1 plus 1 is equal to 75, determine the ratio of load shedding. Yes, ma'am. Patrick Mabaso. Pendula. 37.5. Futsa. Tshela uDomo. Like uzothina esikolweni ungena ngqondo. Ispontshi. Yeah. Yakhala ifoni yakho Joe. Bani ifoni yayo? Usidiswa. Hi, Sid. Hello Spongy, alright? Yo, I'm right, baby. Anyways, cela ungiphi 600 man, ndifuna uthengela umntana ipurity. 600. Please Spongy. Man futsa. Uphambene. Abe kodwa Spongy. Yo. Sindi uyandazi mani namali bra. Umntana ulambile Spongy. Bye bye. Spongy uzoyibeke le khonza kuhlafuna ube zibhisi va. The number you have dialed does not exist. Ayebo Spongy wenza ntoni? Please try again. Spongy. Goodbye. Hey Spongy. Give me the money. Huh? Give me the money. Why? Subuza saphi cash. Andisifuni cent. Okay. Ndifune ngamaphepha imani. I can do everything for it. And to God I pray for it. Yes, check. Sapale ma. Baby. Kakhululi wig. Why shorty? Hayi mani content funa uyibona. Into le shorty. Check man Subuza. Okay, yeah, but please ungahleki shorty. Ayibo shorty kwenzeka ntoni? Sisi sibahle. Ayibo baby into ngoku. Yemani ngutata yakho babe utsho nge-dreads eziyi-12. Ayibo shorty. Sis ndijola le ndoda. Ayi fuck off man shorty, ndim usibahle. Sibahle. Ndim lona. Yemani futhi check wena ungusibabi. Yazi into shorty it's over. Bye bye ke. Ayibo shorty awuzongcenga. Uzokucengwa ngunyoko. Vala icango xa uphuma ke. Yeah.